To juri ko finally na añ barpa jom teñ oliana. Chana barpa ñ oliana, chana min nel bar kare chi barpa ko min gamai leka nelo tana, tising do turang gamai leka nelo tana, ina min rimil ko do nube nube ge nelo tana. To ondo ge ayar pa sen sen teñ seno ena, nel bar kare dukan ko khulo akana, tara bondo akana, tara inka ge nel bar kare ayar pa mira dukan khulo akana. To juri ko ondo ge sen sen teñ seno ena ayar pa. To juri ko na finally beta ena over bridge. To na chanam okon pa ko ka nel bak te sida dukan tar ne hujur na. To juri ko añ utu ko nel bak te tising chibin. Wow! To na plate ko mari chana finally na jom lagi ready ban tana. To jom keda finally na chibin, oh, nogora mete nyada tapla. To juri ko na finally jom tana, ina te renge chaba ladiña, pura mutu pura jom chuto kana. To juri ko na finally jom saka keda. To juri ko ondo judi ape okoy ko jom sana kare Baripada Murgabadi te hujur to nin tar jom kate seno pe. To na finally ruwe tene na ondo ge na okon pate hujur na in pate ruwe ruwe tene. To juri ko na finally beta keda ale aro nel dei ten ge pe ale pa choi na hujur en pa. Judi juri nel ten to subscribe like te pe. To juri ko ondo ge nike nama nama video ko agu beta pe.